Yung unsa in English sa sigarilyo? Maite. Wow. Maayo kay bata. Unsa in English sa kutsara? Luwag. Unsa in English sa manok? Mungaan. Nya sa kuan yung unsa in English sa iro? Ito. Unsa in English sa saging? Pananacho. Bananakyo. Kaniyong lisod-lisod yun eh. Unsa in English sa iro na sigig pangatol? Kagino. Nya sa kutsara yung unsa in English? Luwag. Unsa in English sa palanggana yung? Maite. Nya sa kuan yung koto unsa in English? Luta. Ta. Unsa in English sa cook yung? Yuyay. Nya sa kuan yung unsa in English mangga? Apple. Unsa in English sa kuan yung baka? Kalabaw. Unsa in English sa langgam yung? Uwan-uwak. Unsa in English sa piso na manok yung? Tikling. Tikling. Unsa in English sa iring yung? Tungkaban. Ha? Tungkaban. Sungkaban? Nya sa kuan yung unsa in English sa plato? Patito. Platito? Patito. Unsa in English sa suka yung? Data puti. Unsa in English sa kuan yung sa sakayan, sa dagat sakayan? Tipbot. Ha? Tipbot. Titbot. Unsa in English sa sakayan? Epetbot. Speedboat. Unsa in English sa motor yung? Pitikap. Ha? Pitikap. Dikab. Unsa in English sa kuan yung bike? Putput. Putput. Unsa in English sa buaya yung? Tuko. Tuko. Nya sa halas yung kabalo ka unsa in English sa halas? Wate. Unsa di ay? Wate. Wate. Nya sa bulag yung unsa in English? Mudmuda. Unsa di ay? Mudmuda. Unsay mudmud? nya sa habat yung unsa English? Wakwak. Nya sa kuan yung unsa may in English sa iro na naligsan? Bugbog. Unsa may in English sa unggoy yung? Payani mo. Parihan ako. Unsa may in English sa kugmo yung? Atole. Unsa in English sa kuko? Indon. Ingron? Unsa in English sa itlog yung? Bulugog. Unsa in English sa itlog yung? Bulugog. Kusga unsa in English sa itlog? Bunikog. Binikog. Kusga unsa in English sa itlog? Bunikog. Binikog.